Hello everyone, juju bekkunore welcome ikko notun video loi. Te ecche ami onek din por ikko music video loi elong, je music video bo ikko do release oi jeyegoi. Se music ko tumi sei obe, je music ko title olode je Agartala sohor. Se music ko tumi already sei obe, ikko release oi jeyegoi. Te se music video bo loi hekkani ami se bepare hoda hobong, discuss guribong. Se loge je aro ama Chakma upcoming music video hugun hugun etton se bepare hoda hobong, aro je Chakma film hugun hugun etton je ama Chakma community tun, te ei video bo pura discuss guribong. Te video bo suru gorode bekkunottun ekka request gurim, jigune ejo ei channel ore subscribe no gorode oi, hamakkai ekka subscribe guri guri bell icon no ekkena all guri thoyo, jate tumi mo video gun begottun age sei pabara. Te video bo suru gori. तो आओ यार, शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। Te tumi do ei music video bo sei obe, jehetu ikkunu release oi jeyegoi, mui ekkena jer purilung video banade. Te tumi do ei music bo sei obe je Agartala sohorot ei music video bo do ikkunu prai, mui teaser bo hodong je teaser bo release oyede ole 26 tarigo July majot. Ar sot ikkunu teaser bot views ecchonde plus 24 iyo plus views dekko, mane iyo 24,000 ugure views ecchonde. Te iyo ei music video bo release oyede ole 8 tarigot, ei majcho bidire August, 8 Augustot release oyede, ikkunu views ecchonde 63K plus views ecchon. Ar eibot music video bot jebot tumi mile ekko morot ekko degor casting oi jebe, mane je nayok nayiga, se milebo nangan olode tumi sei paro ibot Rimi Chakma ar morotto nangan olode Bishal Chakma. Bagibo singer olode iyo PJ Chakma. Te lyric ko likkede ole Sonju aro Johnson Chakma. Te iyo choreography dede ole iyo Sulabh Chakma. Te bagi aro hona hona ham gocchon tumi ibot nangani sei paro, judi hi hoide mor hoda judi ekka bhul oide tumi ibot sei paro, more ekka maaf guri. Tumi judi ejo no sode ei music video bo je Agartala sohorot ei music video bo tumi sei pariba oi, mui description ot di dim. And tumi ene music ko na judi iben search gorode oi je Agartala sohorot guri toma music ko gai gai lungibo gi, toma he iyo home screen anot tumi judi YouTube ottun search gorode oi tumi bagi video bo hinja lagilo more obossoi comment guri janiyo. Te hi hoide, ama je Chakma upcoming music video hugun hugun etton, mui tomare ei video bo do pura hoi di no parim. Mui tomare next video bot hom je ama Chakma upcoming music video hugun hugun etton. Te ei video bo sej guri tomar judi gom lage de ekko like guri diba. Te bhei bon lok dega obong aro ekko notun video loi ei channel loi. Te bye bekkunore, juju bekkunore.